Kwtal Swnamjagwi Tongmani College Buildingo Kachijakhe Mankha Khoroksa Siklani Mangkwthwi Patimung Narsingarh Law College Boys Hostelni Koktwma Patimungni Koktwma Mankheno Patimung Thaio Thangwi Sogwikha Police Paithago Mangkwthwino Morterm Bagwi Twlangjakha Sakham Nogo Koktwmani Bisingtwi Patimungno Twi Mankha Narsingarh Law College de Narsingarh Mental Hospital Kodongma Jora Romino Hapangni Kubangkok Samung Homok Khlaisagwi Tongmani Abai Jorawano Fasal Khoroksa Siklani Kachijakhe Mankha Mankha Asalni Patimungno Twi Koksal Samung Kasaka Samung Khlai Tongmani Jorawo Lebarokni Safety Day Lebar Law no Twi Musa Naikol Muk Sage Hanei Abni Logino Amseni Lokrokte Koksal Samung Rakha Building Swnamjagwi Thaio Kore Safety Helmet Safety Boot Safety Belt Nangmani Jorawo Ambulance The Father Hasni Samung Khlainani Fine Rokni Police Verification Khlaisage Hani Shaka Amseni Lokoro Aslo Khoroksa Siklani Kachijakhe Mankha Marmani Patimungno Twi Amse Ganang Nogjakha Flaka Fla Patimungno Twi Jaitugni Mangko Khoroksa Tabuk Police Hero report Chini Khorang